To guys, to apni khan to keneka ase? To bhal ase wala. Back to my YouTube channel. To apni khan bi sai thakibi. Etu JCB tu na, lekin etu ghas tu na, tai tu gada khundi kena girai dise. To etu video tu Arunachal laga ase. JCB aise, ahi kena etu ghas kiba gada khundi kena uthai kena phelai dise, aro tai tu etia tu ghas laga etu mota koi ase nohoi, mota tu uthai di ase. To apni khan bi last tak video tu sai thakibi. Hoilebi etu to maiki manu para JCB cholai ase. To apni khan bi sai thakibi. Moi to dur para video kuri ase, moikhan laga room para de. To maiki manu para JCB cholai ase. Hoilebi eman dunia para khundi kena phelaise na, bhal bi lagise sai kena. Aro etu sati dhora tu moikhan laga thikadar ase, aro ekta manu tu ase na, tai bi kiba yate lagai manu ase. Hoilebi sabi, bishi gada khundi dise to tai. Ya. To hoilebi etia to tai phone kuri ase. Tai to etia phone kuri ase. Kotha kuri ase, kiba kore na. Etu ase maiki manu to. Aru moikhan laga thikadar to bohi ase. To guys, to imane, aro video to bhal lagise koile to share kuri dibi, comments kuri dibi, aro etu laga kam ase. Aro kile koise koile to etu ghas to phelai dise na, kile koise koile to etu wall boundary hobole ase. To etu nimite.